Boss, kadako tak problema ha balay, boss. Pirmi la pag-uli ko balay, nag-iinisog tak asawa. Puros na la yaw, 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 yaw. Waray gud, basta asawa na gud lahat. Sa ito, ginasawa ka man. Temprano nga nag-asawa. Under kasi. Under ka man. Under ka? Kasi ito, under na. Sus! Palopi. Lugi. Ako gud. Balita liwat ha balay. Problema ko gud man kay bisan ano, akon trabaho. Imo? Oo. Pagtuon, panhugas, paglampaso, tanan, ako nag-aalog. Siring ka, under, under, tapos ikaw man liwat ngay-an, under. Ay, parehas ka na liwat. Pero kay under gud, under. Nag-aantos na la. Parehas la. Asawa man, ano, asawa. Ikaw, pare. Mga sugad dito, kun ano't problema, pag-istoryahan niyo mag-asawa. Sumiring ngani hiya paglaba, edi paglaba. Ano problema ito? Di ba? Oo. Kung siya pagtuon, pagtuon. Oo, para waray nga asawa. Under ka man ngay-an liwat. Diri, an akon ito, nga magkamay-ada la kamo hin maupay nga pag-upod. Di ba? Asa la ito? Pero under la gihap ito na, no? Under la ito? Ah, waray kamo akon. Under la gihap. Waray kamo akon. Sus, waray kamo akon. Kay ano na liwat? Kay didto balay kun ano, sugot ak asawa. Di na sugot, puro iya trabaho. Ako, katurog la ako. Oo, pag siya tuon, di lang tutuon. Alas ko. Panlaba, di lang tutuon. Alas ko diyan. Paglaba, di lang laba. Alas ito, alas. Oo, si mag-una kayo, pare, ha? Mag-una kayo. Buhaon ko, ginikan na kay buhaon. Alas, alas ngay-an hiya, no? Ay, sino kanya hilaba? Good man na kinabuhi ini. Puro akon, panlaba, puro akon. Tapos, pagtutuon akon. Hindi na panhugas. Pero hindi na kinabuhi ini ba ito? Siring alas. Angay ka lang. Angay ka lang. Ano, tapos niya man niya nagbibilang laba. Siya ka nagdadali pag-uuli. Tigo ko na. Pare, buhaon ka man. Sige, laba. Laba na. Nasiring kang alas ka.